Krakshal horni damchuku tama jorabo dolai hangor SK para village committee by khobjak boitomani kamini khoroksa umor jakrazuk mung rishu hamrupini umor 66 samung shitra tangai rok buwei potharui totra rawai kelaka hanai kha opatimung umfuru umor jakrazuk bishu hamrupini ni sajala agortalawa thangjakte bahamja kaisa center ro maimui songna thangu hanai shawimanka phiaba amsani lukoroni bakhakte shawimanka umor jakrazukni ganti dogarok bebak sebaijak hanai bo koita dikirogo amde he gotnan kha ang je nungmani gotnan kai 9ta samai nota 9ta honni ase botam ro khai chai tongja bo mikthang phalai chai tong ge miya rogo mukthang ro phala thangde debo thangja po angla miya dogala bo jaga rogo mukthang ro phal rawat dogana rawat bagano bo deli dam de mukthang deli phalo phongo mukthang la ya sari mukthang phalo acha bini omorok bo surong khna 65 rong nai beri sik singkha na ka asa bini nukhung ro koijana rok tong borok ba hamda kaisa masala kaisa kai bini busuk kaitham asa miao ka je bini nukhung je tongnai ro biang thangja bini ba hamda kai di rojab thangja ka bin center kai je jiten kai basala kai fas drana agotala thangja po godna to horo singung ke bo to center ro ngosi thanga na ka bo mia tam phaliya da mia phalia ba bahamja phalia ta phungso sopayo ta phungo sopayo gem nu khungo mia kaisa pan kari bini mia no khungo sala kaisa pan kari po acha bati roke bathar ja khana ba no nukjak de abule nukjak ya kathai sinu bojo kathai acha kathai bati roke nu khana ro kathai mal de lokor ja khanu khata thapa gantuwa tambai bono bathar ka no runuk mani je ojaga phai nu phai tam ro khanu wan chu bin gana ro da ro no runuk da ro le bin gana le kore la thasimi sinu bla la tha kotoma la tha bai de bui bathar kana ne wan chu na ro je nungman mote kai la tha bo thigana ba obai ne bui bathar kana ne wan so da acha bini kuno walai mung borok bai sulai mung rok tor tong walai male jaga taga ro ne bagai bepar ro ko wan chu walai mung rok bi bai tor tong bini jaga to oro simya bin jaga ayang bin jaga tong sabai walai male nung ya bana formal me ya walai male kaise bai walai maro kurina bini mungke boisho hamro bini mu bokami boidamani para ni nok bai bini nok ke besura sa ai nok ni saka bin basu jana ba ne ring ka ke khur khna khnawo acha ke miya je gotna asu kotomangi dongoi norok asuk boto chiri khna chom bonang ke norok khna kuno khorang rok khna ja ro da tong khorang le ekdom sauda khalai khna ja khna ja na noro emne nogon dong miya sala le au gotana photo to tong ke kri samya kintu ang mai jagoi mobile nai tong mani jiten dara ni hingka kai ori hingka phai sten bolte bini tam klai bini ama takok da sumong ni wan sumong le tamo aja tak thini bukhuk jin bini ke wala man kese kereng hai ke ba kuno thurung bodol politics ba ke aba har ko to aba har le kre khine abon ni tam klai ana ankara je bakra je je miya thipru gotna wo norok glai biang thangja angkai ani ayang diuri jabo center thangjang ani center ayang miya thangya ka chu ga miya phungo gari tilan thangka gai khana phaina ko khana boisuba duty paye khana phaina ko gai horo jinong barok phun ka horo atan tan hai paye gai amala tiga gai ha tamongo thu phatiro da sa ni sum phati phaiga din bokor ko tui mamang cha badani tani butor ka ni phun ka charu bufa asu kai gari ro hona no ki hone noita dosta baji tamu ke chung achu hasal ma gari bara se thang pai chata ta garo na um ga yesa hata na mu mia pai mali ya ta phung ka gari ma ya ayang pon kantanpur thang nai lanjora himai phai cha oroni gari kantanpur gari phai cha gari manik ke sai phai lai chiu te ke sa ko ke miya nin chila ke bor thangja ago tola le batilang kam khairo na thang botam kam ro khai bongke es que para esto se no te llaro sago
busuman dinang phala phane do norong no gari tu bugo engkai do haidil dar ke miya je gotna puru kaisa pano norbo nungbo kore nin chalabo kore nin chala miya Agartala thangmani ange bo Agartala thaimani ya gulo ni ne amano nin nekra jona am dekhe no ani akar jona haiti gantio ayang thapa digi ke bokor bong ayang dukalam digi ke yakung bong hene ana phone khai cha rong ga ayang sungon ka tam phaji rok sai thui na tamo na sai chung rok ta thui engkai tatarabura thaja bokor bo tok thaja ni sao ange tabu jemon nini chalano khe tabu khe ni chala khe bor thangja ani chalano thana rok tirang da hino tabu bo erasino bono bo tharo hine ge bo thana to kono সম্ভব ya bo bose jarai tono jungno bo buri ani bekara juksi jarai tono tamro kachari bo khan bui kiche phalong ge bo supply charong mani 5000 mano gang angkha ongana badi santaro khejri chogo ang 5000 mano bekara jok khabiso ham dupini bisa hamlu acha agi nin chala bai nini ama bekra jiro kono walai mo wala jagya kun wala jagya nin chala ni mongke jiten dupini jadi wansung mulai tamu bahaya ani wansung ge boino khalayo hene bakasong ang agi nini bothi mani ono jai